Angkat nah iya. Jadi satu aja kan? Hah? Bangku jadi satu. Ya itu bang deh. Deh, depan. Dia bang bisa begitu doang bang lurus. Haji mana? Oh sakit. Abang corona. Udah sakit mulu. Gadang mulu kali. Bang Ade nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih abang gua makasih yang udah Waalaikumsalam. subscribe channel YouTube Sanggar Al Ma'ruf. Nih kita pengen live langsung nih. So, pokoknya lihat keseruan Sanggar Al Ma'ruf. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Lagi live nih, live. Hujan-hujanan nih. Waalaikumsalam. Kalau acara kita nggak bisa sebutin nih bang. Ngeri, ngeri. Waalaikumsalam. Nih Bang Kiki nih, Bang Kiki nih. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Kita nggak bisa sebutin nih acara di mana nih. Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu di sini lagi ada acara. Mau paham? Lah, Bang, orang kampung sini bilang hilang tradisi dimakan zaman budaya asing sudah nggak bawain. Nih bang, masuk ke tempat juragan gua doang sopan, jangan rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf bang bila kata kedatangan ayam Bang William orang tua basate rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari zaman dulu. Memang benar bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Hah? Kalau sekiranya kedatangan ayah Bang William orang tua basate rombongan bikin ngagetin ayah sekeluarga bang minta dimaafin. Wah, Bang, kalau kata juragan gue kalau soal maafin soal gampang. Jauh-jauh ke rawa buaya, tapi jauh ke rawa kemiri. Nih, juragan gue pengen tahu, gue pengen tanya. Maksud Bang Willy datang kemari. Kepo bener sih. Lah, Lu mau ngapain kemari? Eh, kalau emang jauhnya Rawa Buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Ya. Nih ai dateng ame Bang Willy ame orang tua beserta rombongan udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Jadi Bang Willy sama nyamba babenya tujuan. Tujuan apa, gue pengen tahu. Tanya sendiri dong, Ngo. Aku tunjuk lu. Ini lo. Yang dibayar siapa? Jadi pengen tahu maksud tujuan Bang Willy. Nah, iya yang jelas. Kalau bukan lantaran si bidadari, kakek bakal nanti Bang Willy berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Anita, kakek bakal nanti Bang Willy datang kemari. Lantaran siapa? Udah kendut bego. Eh, di sini namanya Po Anita banyak. Lu Anita siapa? Nama asli. Lah iya, lu mau Aslinya, salah Bang. orang. Mau di mana? Ditanya asli siapa namanya, Bang? Oh. Anita Rahman. Anita Rahman. Iya, Lu yang benar. benar. Siapa nama bapaknya? Oh, Bapak Tengku. Abdurrahman. Gue lupa juga dah tuh. Oh, lantaran anak juragan gue. Iya. Bang, lu bilangin nama Bang Willy. Kenapa? Kagak salah Bang Willy datang. Kagak salah Bang Willy di lemari. Terus? Tapi rusak dan kuncinya. Nah, kagak salah Bang Willy. Jauh-jauh datang kemari, tapi sayang Po Anita yang punya. Oh, jadi Po Anita udah yang punya. Iya. Terus bagaimana? Pulang. Lu mau ongkosin? Lah. Pulang lo. Lagi nih jangan tahu di perut bunyi tuh perut lu. Dibilang kasih orang aja. Perut blebok-blebok. Gua nggak mau pakai, disuruh pakai. Mau ngapain? Eh, kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru ini pagi abang gantiin. Lah? Kalau bicaranya Po Anita udah ada yang punya, kalau Bang Willy demen sampai mau ngalangin. Ngotot lo. Bekeras. Di kampung Bang Willy kagak ada perawan. Eh, cabe-cabean pongkor banyak. Lu mau bagaimana dah? Eh, di kampung sini jangan pan. Nenek-nenek lu colek urusan. Ame babanya. Sebutin syarat-syaratnya. No penghulu dan mau datang. Ben aja. Penghulu-penghulu gue. Sebutin. Mau ngapain? Biar bisa duduk di pelaminan. Bang, kalau kata orang kampung sini, hujan duduk datangnya musiman. Terus? Biasanya datang pada bulan Asyura. Hei, kalau Bang Willy pergi ke pelaminan, lu keburu juragan gue beli jawara. Mana? Hei! Eh gue. Eh bang, kok ame-ame bang, jangan terus. Tepok biar ame lihat sedikit, gue buka jurus. Das. Wah, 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 wah. Aduh. Licin. Lu ngapa, I? Licin udah dah. Kagak, gua nggak ngeliat. Gua nggak ngeliat. Udah dikit aja licin. Gua nggak ngeliat. Coba lagi. Ulang, ulang, ah. Oh, karpetnya demek gitu. Nafsu banget. Ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih terpaksa jenteng-jenteng Bang Willy yang turun satu persatu. Ayo Bang Willy. Ayo. Ayo Bang punya tanam-tanaman sawi habis kabur gue pegang. Gue biasa di perempuan. Kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu yang nama jual ini, gua sedikit gua buka permainan. Eh, yang hidungnya gede, tunjukin depan gua. Corona. Panggil no. Hah? No. Gua panggil. Hidung lu gede banget. Hidung lu gepeng. Kagak mancung. Dari samping. Lu udah di DP, Bro? Lu udah di DP belum? Belum, gua udah gocap. Lah lu enak. Tadi sama Aden. Lah enak. Lu jangan ngomongin bayaran. Orang nolong. Gua dia. Lagi pakai mancing-mancing. Gua bilang. Lu mau gak ikhlas banget nolongin. Eh, lu mau ngapain, Mas? Oh beling. Batu, batu cincin. Lu mau ngapain, Mar? Hah? Dah, nganterin. Bang Willy. Hah? Bang Willy. Oh, Willy. Namanya ganti Willy. Kemarin Aden namanya. Kan siapa? Nganterin juragan gue. Duduk selaminan. Apaan? Ah, selaminan apaan? Pelaminan, PA. Oh, ganti. Eh, pelaminannya gerubui. Hah? Gue duduk di ambal. Ambalnya gua papat, Gue atas ke genteng. gue bobol atasnya. Hah? Gue masukin ke kamar. Gua ngikut. Hah? Lu ikut? Lu juga mau. Bang, orang main palang pintu buset dah gamparnya bohongan ya. Iya, bohongan. Tak tangan masa begini, Bang? Lu kok gampar yang tulis tangan dong. Berapa? Gua tangan kayak gue tuh. Buset. Hei, lu mau pantun apa berkelahi? Eh, pantun jadi berkelahi, Jan. Eh, Bang, di pinggang namanya gesper, di pala namanya Siapa peci. bilang pinggang lu pakai? Eh, gua pantun monyet. Ya 200, ngomong PA. Eh, BPJS gua belum diperpanjang. Ya gua udah. Lalu enak. Udah segini gua panjangin. Bukan di fotokopi setan. Eh, Bang, di pinggang namanya gesper, di kepala namanya peci, hidung lu udah ceper, muka lu kayak anjing-anjing banci. Buset, gede banget. Eh bang, kanan tembok, kiri tembok, tembok satu gue dupak jebol. Eh langkah-langkah lu udah goblok, udah kayak tatakan ompol. Bang, jangan lama-lama. Kenapa? Kaki gua udah geget. Kaget kenapa? Belum makan. Belum makan. Orang Eh bang, kulit keong, kulit bekicot, kulit kerang dalam alu kebanyakan ngomong, kebanyakan baca, tunjukin kejagoan lu. Hei! Ya! Gua bilangin emak gue lu. Udah deh. Ini goblok. Lu apa sono? Lu lagi dia. Lu lagi ngapain sih perut gua bawa? Jangan tuh. Gantungan yang di dalam mobil. Yang begini-begini. Anjing. Nungguin ya. Nungguin ya. Bang foto bang. Eh, oh! Ah, ya. Beneran nih ya. Beneran. Udah kata saudara gue juga udah bang. Ya! Oh. Jalan. Udah siap kagak enak nih. Eh, ya, ya, ya! Ah! Ya! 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 Tampang dong lu serem. Eh PA, gak lagi. Ini kan besok mau main lagi. Banyak tilatu. Baju lu banyak. Udah bang, bagaimana bang jago-jago abang udah kalah. Juragan gua sampai takut. Ini tuh bego-begoin udah bahasa begini kuyang ya. Siapa mau bayar nih kagak nonton? Kasih masuk Bang Willy, eh ke Bali. Orang ngomong ngomong. Aduh, lu kuping gua uang-uangan kemasukan air setan. Eh, kalau kata Bu Anita, ini hari gua ngotot, gua halang-halangin. Bekeras juga ini hari. Belum dibayar tolol. Dan tadi nggak dibayar, baru gua tolongin. Kenapa jadi bayaran? Biarin, separoh. Jangan pakai lama-lama. Karena waktu semenit berharga bagi gue. Yang lagi udah nama lu. Pulang. Oga pulang, Ngotot lu. bekeras. Yang mau kawin siapa? Bang Willy. Kenapa lu ngotot? Ya elah. Bikin gue greget nih. Lah, Balik. lu yang balik. Terus bagaimana dongnya? Lah, bodo amat gue. Gimana jadi? Terserah lu. Eh kalau kata orang Inggris bilang long time in straight door. Buat apa lu? Apaan? Lu mau apa? Long time. Terus straight door. Rapper mau WO. Biarin aja. Mau BO lu rapper-rapper. Namanya nggak ngerti bahasa Inggris bego. Bang, Ngape? kalau kata Bu Anita, lari-lari di siang hari. Terus Sombong hitam belum tentu mati. Dan tadi gue di mari, gue jongkok diri. Gue jongkok diri, cuma berantem yang gue cari. lu jongkok kayak sarung gajah duduk. Iyalah. Jangan main kekerasan, main kepinteran. Pinter lu. Ya, iyalah. Apaan? Lu tahu bis? Lah, siapa kagak tahu, Bis? Di dalam bis ada penumpang 40. Ayo. Turun 10 sisa berapa? 30. Turun lagi 10. Anak kecil dikit tahu 20. Pertanyaannya berapa umur tuh supir? Ntar gua tonjok lu. Kok marah sih? Kenapa jadi kaget ke umur supir? Ntar gua tonjok lu bego. Dari 40, 30, 20 apa umur supir? Apa urusan sama gua bego? Bener aja. Mana gua tahu? Ya berarti lu kagak sekolah. Bego emang tuh supir baru gua. Nggak tahu gue. Ya udah, Oh, ya udah. bisa sama kagak tahu. Tolol. Nggak jelas. Biarin aja. Mau cepet udah. Eh jalan-jalan ke Tapirawe makan kue satu di bulan Maret. Lah? Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Bang Krukut Kampung Seruni, anak Palmerah di dalam gua. Terus Di sini lantaran gua takut jadi berani, karena di sini ada bini gue. mana? Oke, ondel-ondel cewek melaki. Udah jangan pakai rame-rame, Bang. Pelite sungguhnya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal menang. Bes! Yang pakai baju merah minggir. Minggir lu. Waduh. Diam! Itu usah pakai musik. Dia lagi lu musik kata topeng monyet. Diam. Oh, lu yang pukul. Lu nanti. Iya. Bakar. Udah kalem ngapain? Aduh, udah jatuh. Jatuh pleset doang. Jangan sotot. Ayo, deg-degan nih dada gue. Gua jatuh dodak gitu. Hop! Belajar. Hah! Belajar. Mukanya lebar benar. Baca. Begitu sih. Hah? Bang Acong. Hop! Aduh. Ngapain sih Kiki? Lu kok orang jorokin dulu. Udah, nggak sengaja. Oke, Bang. Ya, ya. Wah, yang maju tas pinggang semua. Balik. Lebih baik lu kasih masuk Bang Willy. Mau ngapain? Duduk di pelaminan. Oh, mau dudukin di pelaminan. Iya. Bang, kayu panjang ngalang melintang. Terus Ambil gergaji potong pinggirnya. Kalau pengen taunya penghalang nih gue palang pintunya. Wah, Ini orang mungkin. gimana? bagaimana jadi gue mah? Masuk. Ya, kagak apa mau gue bro. Wes. Tadi kan jatuh. Hebat. Hebat. Wes. Halo, op, wes. Ya! Bebek. Gue sengaja pakai packing, ngapain lu begituin? Kami mau gigi, buka begini, buka begini, kayak bebek. Ini bebek. Udah. Lagi mau jatuh. Lu bikin malu-malu gue doang. Aduh, aduh. Ya terus nyari lah. Lanjut gua. Awal. Habis ini ke rumah sakit, becek-becek begini nggak boleh masuk PA. Bang Willy mau miara kan nih hamster anggora. Kucing yang paling hidup di rumah Bang Arang. Malu-maluin. Udah bagaimana Pak Kiki? Apaan? Udah pada kalah. Lu mas ngapa gua dapetin anak kampung sini. Bang, sekali tahu ya namanya orang mati kudu sholatin. Jangan lupa abang kirimin doa. Secara pertama ada penin, tapi masyarakat kedua. Ya Habibi ya Mahabbati Qalbuki quluban asrura. Bang, bagaimana Bang? Soal silat udah tunjukin ngaji juga udah Bang dengar apa sekiranya Bang Willy udah bisa duduk di pelaminan. Bang, cukup Bang kalau kata ibunya ganti sama babanya. Soal silat abang jago, soal ngaji abang bisa luar biasa. Nih, juragan cuma bilang Bang, mangga buka Semarang mangga, buah ini dalam kalapin. Bangga bunga teramat bangga, calon menantu ke Bang Willy yang juragan gua harap-harapin. Alan wasalan, buat sama satu rombongan. Kepada rombongan klub kepada rombongan mengikut silakan ke ruangan muswal. Ya, Bang Wai. Bang Wai. Santai, Bang Wai. Manis jambu, Bang Wai. Ya. Berhubungan dengan posisi jaga jarak, saya mohon hormat. Karena kita masih dalam keadaan protokol kesehatan. Kan masih ada Bang Wei. Masih ke rumah lah. Bungkus. Dia nanyain Pak ini tuh. Kali ini tuh. Habis kelar main nih, guys. Oh enggak. Lagi pengen beresin rumah nih. Iya, belum kelar. Tuh si ini. Halo. Bai. Tuh air tuh ada request air tuh. Rokok habis. Tahu tadi dibungkusnya mana? Halo, halo. Bang Kiki. Ya, gua dateng gimana? Iya, Lagi pada main nih. Hujan. Ayo, Pak Putri. Bawa tadi bareng sama Aden dari Sripi. Iya ngopi nih, Bang, lagi pada ngopi sini, ngopi-ngopi. You from, wah you from apa nih? Iya hujan, hujannya awet banget nih Bang Arul, Bang Rijal, Assalamualaikum Bang Pai, Waalaikumsalam. Rashid, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Samsul, minta no kontak yang bisa dihubungi, Bang. Abang cek di Instagram kita aja tuh, Bang, ada, Bang. Di Denny Almaruf, kalau enggak Sanggar Almaruf, Bang, tuh ada kok nomor kontak-kontak tertera di situ, Bang. Ya. Bang Samsul, diinin aja Bang Samsul. Ya, Abang ya. Acara di ini, Bang, di Kemanggisan. Iya, acara di Kemanggisan, Bang, deket, iya. Di Kemanggisan Bang Rijal. Di mana mainnya di Kemanggisan Bang Sopian. Duri Kepa hadir, siap Bang Imin Juji. Salam buat warga Duri Kepa. Bagi kopinya nih. Abang. Bang, ngopi, Bang. Manis jambu, Bang. Semangat buat Almarhum ya Bang Muhammad Latif. Amin. Pokoknya berebutan gituan. Berebutan. Ngopi Aji ikutan gak, Bang? Aji lagi nggak ikutan, dia lagi sakit. Buat jajan. Oh, Haji nggak masuk. Ya, Haji nggak masuk. Lagi sakit ya, Bang. Kambuh lagi. Panas dalam. Mencret. Jangan lupa dong, Dan. Nih Bang Kobra nih, tuh nih skuteris Indonesia. Manis jambu ya. Oh, Salam manis jambu. Kopi hitam hari ini. Iya, itu lagi ngopi jambu. Dan apa lagi kurang sehat, Den? Iya. Tadi Bang sono. Iya. Kayak agak nyesek aja sih, Len. Iya. Kalau nggak ada orang. Iya, Pak. Marilah kita bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Pernah main ke Bekasi Barat gak? Insya Allah main di Bekasi Barat sering kita. Besok kalau jadi tanggal, tapi masih lama sih, bulan Juni main di daerah dekat Bekasi Barat tuh, dekat apa namanya, Mall Boro, kampus Borobudur, iya. Abang nama-nama pemainnya siapa? Oh, nama-nama pemainnya Bang Kiki, Bang Ijal, Pak I. Banyak deh. Bang Perlian Bima, main Bim, Sleepy. Ente sombong bener. Ya, amin Bang Samsul. Bogor kapan Bang nih? Insya Allah ntar jam 1 kita OTW Bogor nih. Pada mau jalan-jalan semua dari grup-grup Almarhum. Iya. Bogornya daerah Cibatok. Kalau si Bang Kiki mana no? Bang Kiki yang gendut no. Palang pintunya udah selesai, udah kelar. Yaitu pertama pembukaan yang mana Udah kelar. Kapan mulainya Bang? Ya udah kelar. Masa mau main lagi? Ntar dah di rumah mainnya. kedua Ini kopi dingin nih. Kopi kita aja. oleh pihak atau yang diwakilkan dari pihak perempuan Kopi, Bang. oleh Pak Ustadz Nur Hasan Fahmi. Yang ketiga, Pernah main di Tangerang Bang. Kalau di Tangerang sering. dari pihak laki-laki Tangerang sering, Tangerang Selatan, pokoknya daerah Cikupa. Sering dah. Lah nama abang siapa? Ya, berarti abang kagak pernah nonton YouTube Al Ma'ruf nih. Terima bawaan rasahan. Cibatoknya tempat apa, Bang? Pokoknya Cibatoknya di tempat istrinya Bang Kiki. Pengen ke Curug, tahu Curug mana? Pernikahan antara Ya siap Bema, main dah. dan Anita Rahman. Yang keenam doa dan terakhir ramah. Dan Bapak dan Ibu-ibu Udah Bang Kiki suruh main ame pohon dah biar rame kayak ular bulu gede. Yaitu sambutan Bang Aden jangan kebanyakan ngopi, ntar tuanya makin jelek. Enggak, Abang, justru kebanyakan ngopi tuanya imut, Bang. Kayak boneka yang di SD. Nur Hasan. Bang, si Haji Mang Haji kagak main Ponila. Iya, Yandi Apriansa, Bang Iki capek tuh ditabokin terus mukanya, biarin aja, emang udah tugasnya dia. Yang kedua yaitu Sehat-sehat ya, Bang, ya Bang Rapi, DMGGT Bang kapan upload? Insya Allah besok. Kerawang hadir, salam Bang Dani buat orang Kerawang. Saya sering nonton silat, masalahnya saya orang Betawi, mantap Bang Iman. Bang, yang kecil kemana? Yang kecil lagi kagak main, lagi ngenak badan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya Bang Bema, moga bokap ditempatin tempat terindah dah ya, diampunin dosa-dosanya. Mohon maaf nih kagak kesono nih, kagak dapat kabar nih, baru tahu nih. Ntar dibilang ame apa dah. Ya. Yang sabar Bang Bema. Allah punya rencana indah buat ente tuh, biar kuat. Bang, rumahnya di Roblong ya. Iya, kalau Bang Kiki di Roblong, kita di Slipi. Iya, Bang Daman, assalamualaikum, waalaikumsalam. Biayanya berapa kalau sewa? Di WA aja, jangan di sini. Jawara mah ngopinya jangan pakai gula. Iya, kagak nggak pakai gula, Bang. Ini kopinya doang digado. Assalamualaikum dari War gimana War. Bang, abang rumahnya di mana? Kita rumahnya di Slipi. Jakarta Selatan hadir, siap Bang Hidayatul. Salam buat keluarga besar Jakarta Selatan, sehat sukses selalu. Kukusan hadir, Kukusan nama kue ya. Main di mana itu? Main di Kemanggisan Bos Ojan. Salam anak Lampung, siap Bang Nopal. Salam buat orang Lampung. Amin ya Bang Bema, insya Allah nanti disalamin ya. Mohon maaf Bang Bema belum bisa kesono ya. Nanti kabar-kabarin aja kalau mau tahlil 7 hari sampai 40 hari kabarin aja Bem, insya Allah merapat. Bang Rehan Hadi, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kalau ngopi mah pakai gelas, Bang. Iya masih pakai tangan kayak ikan cupang. Bang, ajak ngomong Bang Kiki lagi kecapean, apa sih udah ndet-ndetan. Bang nyewa berapa Bang? Nyewa pokoknya di WA aja. Hadir, iya Bang Ramlan Cikini. Rehan Adi, iya, Bang Kiki mana no Bang Kiki no? Ini kan lihat model badannya kayak kulkas 8 pintu. Sering-sering Bang, makin rame yang nonton. Siap Abang Billy Taronova. Mobil khusus yang sama-sama kita hormati muwakkal dari keluarga besar. Bang Kiki lagi ngobrol loh. Tengku Abdurrahman. Salam anak Batam ya Bang Brian Delan Samulung. Salam buat warga Batam ya, sehat sukses selalu. Salam dari Cibitung Bang Dimas Aprianto. Cibitungnya mana Bang? Pok kita juga, emak kita tinggal di Cibitung juga tuh. Deket PMI kan, PMI nih, PMI sebelum lewat dikit pasar Cibitung tuh ya. Udah selesai mainnya Bang, udah alhamdulillah nih. Bekasi hadir, siap Mama K. Bang Ade mana Bang Ade? Bapak Haryono dan Ibu Nining Rohaini dan juga para undangan. Bang nggak konten bu, main tambah-tambahan tembem pipi kecelengan. Bang salam ame babe, ntar pulang Bogor insya Allah. Aneh bawain buah pale lagi. Abang awal, ya babe. Siap abang, mari abang, main-main abang. Iya, ntar kita ngopi-ngopi Bang. Bang kapan-kapan lab lagi, Bang kapan-kapan lab lagi. Tadi lagi nge-lab. HP-nya Bang Kiki hilang, belum nih lagi. Ya, doain aja ntar. Pokoknya kalau ada nyewa-nyewa gitu, kabarin ke kita aja dulu sementara. Oh, ngopi ya. Pokoknya pada ngopi sini biar enak. Serta diberi keturunan yang saleh ngopi-ngopi. Dan kita yang hadir pada pagi hari ini mudah-mudahan mendapatkan pahala, ganjaran pahala yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Selawat serta salam tak lupa kita haturkan ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Demen banget jongkok lu bang, iya dari dulu emang. Tahu ngapa enak banget kalau jongkok nikmat. Apalagi kalau udah di WC tuh. Mudah-mudahan mendapatkan Hilang tradisi makan zaman budaya sing dibangga-banggain cakep Bang Fauzi Rio. Black Buhat Malaysia Din, salam santun, salam silaturahmi buat warga Malaysia, sukses sehat selalu. Sini Bang Rapi kalau mau ngopi. Lu jongkok awas nanti keluar. Kagak bang, keluar tinggal cebok. Bang jangan sering-sering kopi nanti kena gule. Enggak, kopinya nggak diaduk bang. Di papak. Ya Bang Poji lanjut bang, siap. Kobam hadir nih, siap Bang Farid. Salam buat orang Kobam. Nih orang Kobam nih. Daerah Boncos. Kami ingin melanjutkan silaturahmi antara kedua keluarga yaitu keluarga Tangerang hadir, siap Bang Subur. Salam buat warga Tangerang. Bang Kiki diem baik, dia lagi ngobrol tuh Bang. Bang Romanya perut kenyang sampai makan hajatan. Belum makan. dengan tali silaturahim itu. Lah kok nggak diaduk? Iya Bang, soalnya kagak demen kopi diaduk terlalu manis. Biasanya langsung seduh aja. Dan Allah mudahkan segala urusan Bang Ijal mana Bang Ijal? Bang Ijal di sono dong di pojokan. Yuk kita ke pojokan. Cekidot, cekidot. Tuh dapat duit kembang kelapa tuh banyak. Abang kami sahabat Enaknya Bang Kobra nih. yang bernama William Namanya siapa? Balibu, masih balibu nih bang, masih balibu. Namanya Faisal. Ya, manis jam. Turun dulu dong, nggak muat nih, buset. Badan kayak topok. Lu, Ya AC, air panas nih. Nih, ini tim Marawis nih. Tim Marawis paling ngeselin nih yang sering telat. Pokoknya kalau diomongin hajatan dia nih. Ini kenalin nih muka-muka anak Marawis yang sering telat nih. Nih, tuh, nih apalagi dia nih. Parah. Pokoknya anak Marawis yang paling telat nih dia doang. Ayo, sini. Kopi abang. Lagi bluetooth Ran, masih lagi. Tadi, iya, bang, ngopi bang. Yang kedua ada barang-barang jual beneran. Bang ngopi ya hadir ya Bang Dian Sanu. Haji nggak hadir lagi enggak Reja. Haji lagi sakit, doain aja biar cepet sehat, biar sembuh penyakitnya biar diangkat. Iya. Supat mana Bang Aden? Bang Supat lagi jaga gituan kambing tetangga. Ini kacang nih tuh. Sebagai hadiah mutlak yang kita berikan kepada keluarga Bapak Abdurrahman, mudah-mudahan apa yang kita bawa ini bisa bermanfaat untuk Siap Bang Black Budet. Nah, nanti disalamin sama Haji Pai. Ya. Yang terakhir tidak berpanjang kalam. Yang terakhir kami Bang bikin giveaway, emang pengen bikin giveaway? Siap nanti dibikin giveaway. Adanya awai, awai. Doain aja, doain, doain. Doain, doain. Dan juga kami mengucapkan terima kasih tadi telah disambut Buka pecinya bang, ah nggak mau. sebagai simbol ada Betawi bahwa ada dua hal yang harus Bang Willy sekarang. Assalamualaikum bang, ya bang Iman. Waalaikumsalam. Bang Willy tidak bisa jaga keluarga, jaga anak. Ahmad Fikri, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngobrol sama Bang Kiki. Bang Willy pun bisa berangkat. Dia lagi ngobrol. Jaga kedua Kan gua jatuh. Yang terakhir tidak bisa lagi. Jadi Bang Aden udah mandi, alhamdulillah belum. Bang, tidak bisa nanti kalau orang Betawi. Kalau Bang saya orang Sunda tapi suka banget sama palang pintu sama. Ya Bang Rol Tea. Makasih ya Bang. Kami atas nama keluarga mengucapkan terima kasih juga kemuliaan salam surga Belakang Bang Aden siapa? Tuh, kambing bandot 400. Yang mukanya lebar tuh. Lagi corona, ah, kagak ada corona tuh penyakit bohongan, penyakit bikinan tuh corona. Masih percaya aja me corona. Iya. Ame penyakit takut, ame orang tua kagak takut. Ya, payah. Pada pagi hari ini wabil khusus kepada kedua mempelai, mudah-mudahan Allah berikan keberkahan dalam rumah tangganya dan mudah-mudahan Bang Billy menikah Siapa ya, Bang Ojan? dinilai sebagai ibadah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haji ada, Pak ini kagak ada. Keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, serta diberi keturunan yang saleh dan salehah. Itu aja yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf al jika ada kekurangan. Haji lagi nggak enak badan, Abang. Allah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Benar tuh, sama corona takut, sama orang tua nggak takut. Nah, begitu dah zaman sekarang model-modelnya. Baik. Iya. Mukbang apa sih? Mukbang bukannya muka bangke. Hah? Bang tuh, Bang kapan-kapan mukbang, mukbang muka bangke bukan sih? Yang ketawa sound bangke itu. Hah? Lu kayak lu gue lu bangke. Mukbang apa sih mukbang? Bang Kopra tahu, Bang Kopra tuh Uji. Dia- Abang. Bang abang. Apa sih mukbang? Apa sih Bang? Mukbang. Om Desu. Ngapain kita mukbang? Oh, mukbang makan banyak. Wah, dari mana makan banyak? Oh, mukbang makan-makan, kan muka bangke. Lokasi lagi di Kemanggisan, Abang. Iya, lagi di Kemanggisan. Apaan tuh ASMR? ASMR aja, Bang. ASMR apa lagi tuh? Ngomongnya pada bingung-bingung nih, ditingkat-tingkat. Baik, lab nih, semuanya. Ini Pak yang lab nih gantian. Nih. Lab, lab, Bang Kiki perlu lab. Pai belum mandi, Bo. Udah, masih belum mandi. Corona. Ini habis kelar perang guys. Bang, rumahnya di mana? Rumahnya di Selipi, belakang Wisma 77. Bang, Aji kemana nih? Oh, Aji lagi update dia, lagi sakit. Belum mulai apa gimana, Bang? Udah mulai, ini baru rapi. Baru kelar. Mandi jaga mandi sama aja mukanya. Oh iya dong, mandi nggak mandi sama aja, nggak berubah. Masih sekali mandi berubah jadi Ultraman. Supaya nih sepatu baik. Bang pantun. Assalamualaikum Bang, waalaikumsalam ya, ketinggalannya. Iya nih. Ini yang megang kamera siapa Bang? Yang megang kameranya Pak I guys. Sama butuh ayat lambat sini main. Gara-gara waduh jauh. Ya, dulu. Ini Bang Kiki dicariin. Nanti ditanyain dulu, Bang. Untuk menyaksikan daripada Kenapa sampai tolong malu? Ah, enggak tadi. Kenapa malu? dan Halo deh, Pak. Halo. Tadi Bang Kiki suruh mukbang. Mau apa? Muka bangke. Apa sih makan-makan itu makan-makan, Bang. Makan banyak. Mukbang. Eh, jangan banyak ngomong. Iya, Bang. Nanti katanya lupa. Enggak dong. Bang Kiki mana nih Bang Kiki? Ntar video Bang Minta di-upload ke Bang. Itu Bang. Ntar video Bang itu aja di-upload ya Bang. Insya Allah di-upload. Di-upload. Tapi di siapa ya? Bang Rapa. Bang kalau bisa tampilan Aji. Umur Aji tapi 12 ya. Ah, Aji 13. 12. Pengen jalan, pengen jalan banyak. Kaki 13. Udah pada sarapan, udah mau stres nih. Sarapan. Bang tanya ke Bang Kiki berat badannya berapa? Bang Kiki. Ada yang nanya berat badannya berapa? 135. Itu nama sekolah SMP. Iya, Bang, ya, salam Indonesia. Halo Bang Black Buhat. Salam pantun dari yang telah hadir bikin short movie dong. Bang, Bang, disuruh bikin short movie. Al-Ustaz Oh siap Bang Den Sanun, nanti pengen bikin nih ya. Kalau abang ada cerita-cerita kasih ke kita aja Bang, cerita mopinya kayak gimana. Soalnya kita kurang paham kok buat cerita-cerita ngopi Bang. Mesti banyak belajar lagi, mesti banyak yang support. Iya, insya Allah emang kepengen Bang bikin cerita-cerita ngopi begitu Bang. Para alim ulama yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Bang masih lama nggak, soalnya udah ngantuk. Buka aja, nanti buka berdua. Ini kepada Pokoknya insya Allah bulan puasa kita full cerita-cerita pendek ame apa nih? Ame cerita ada ngopi. Short movie ya. Pokoknya doain aja ya. Beliau guru-guru saya juga ini. Ya. Selipi Jakbar bukan sih. Selipi Jakbar Bang. Kalau Bekasi Tambun. Selamat datang kepada Haji mana Bang Haji lagi sakit. Betawi. Ya Bang Aden. Pantun ya. Ya. Burung cendrawasih terbangnya tinggi. Hujan Bang, situ gerimis. Alhamdulillah gede Bang. Sampai basah disempak. Ucapkan banyak terima kasih. Baik kelas berapa? Baik kelas 2. Alhamdulillah. SMP. Pantun pantun sini pantun. Kalau pantun buat perempuan, langit mendung di atas lautan kian di seberang lihat semedi. Saban hari yang Nggak kedengeran. Bang, ada yang ngomong jadi kagak bisa, ada yang ngomong jadi nggak bisa pantun. Iya. Umur kita 15 Bang. Bang, subscribe channel cerita dalam Satria apa? Bang? Suruh subscribe. Siap nanti di subscribe. Aji mana? Aji lagi sakit. Doain aja biar cepet sehat, biar cepet sembuh. Saya perwakilan daripada keluarga besar Abdul Coba Bang Kiki suruh silat. Ya Bang Kiki lagi capek jadi nggak bisa silat. Iya. Seorang gadis Bang itu di mana? Di Kemanggisan, Kemanggisan. baru nikah, Pak. Yang kedua belum mengerti apa-apa. Jadi tolong kalau ananda kami, adinda kami, Banyak timnya. Iya Bang kapan-kapan bikin prank, bikin bohong. Bang kalau prank ngeri. Iya. Kami tolong Ntar takutnya nih nama kita jelek kalau bikin prank. Soalnya kan kagak biasa bikin konten-konten begitu. Iya. Yang ketiga, Bang Ane di mana? bawa barang-barang bawaan. Bang Ane di mana? Lu tanyain sama diri lu di mana pakai nanya. Bahkan buaya, tapi buaya bukan buaya. Bang Ane keluar dulu ya. Iya Bang Rapa siap. Bang udah belum? Udah mainnya udah kelar, baru rapi. Bang Rajpa siap, salam abang, makasih banyak udah tonton channel YouTube Sanggal Almarhum. Semoga yang nonton makin banyak rezekinya, makin sehat, makin sukses. Sekali lagi terima kasih udah mau subscribe channel Sanggal Almarhum, mau nonton channel Sanggal Almarhum. Semoga abang pada sehat, sehat selamat, panjang umur, panjang rezeki ya. Sekali lagi terima kasih udah pengen nonton di channel kami Sanggal Almarhum ya Bang Po. Keempat, tidak berpanjang kalam, kami juga yang pertama. Tidak Bang, kalau begitu kita udah mau pamit dulu ya Bang, nanti dilanjut lagi. Sekali lagi terima kasih banyak udah nonton channel Sanggal Almarhum ya Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas penyambutan yang kurang enak, yang kurang berkenan, serta apabila nanti hidangan kami kurang berkenan, kami keluarga besar memohon maaf yang sebesar-besarnya. Yang terakhir, kami ingin pantun lagi. Ikan lele, ikan sepat. Ya dulu jangan bertele-tele dah, dibikin cepat aja. Ya sama gue. Mungkin itu saja. Saya Al-Fakir memohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wa'alaikumsalam.